Betora ki ene murot? Báfe dire duniya sai dire bái. Duniyar uzu sai dire bái, ki goijjum? Añárar fujin de, añára nize de fori no fari. Añárar fujin hoilé yián to no zani. Añára de fori no fari de no fari, añárar fujin de fori faribo ni, yián to monor modde no. Enda gori dire bái, ki goijjum duniyar. Báfe zindi gori ki goijjum, ere duniyar modde ekka hába gele. Allah ze kobul gore, kobul eriya. Zodi ere enekua Allar bonda nai niki? Jena bedi halot ere enekua Allar bonda nai niki? Bái, assalamu alaikum. Walaikum assalam. Hon farar? E farar. Ó de iba hon farar? Iba e farar. Ó de iba e farar óile, tuñí e farar óile, ó de iba hon ar hon sabar manúic? Sujo manúic, tuáñra ar farar manúic kintu, tuáñra kemon manúic, ar fajar manúic kintu edin farar. Tuñí e farar óile, ar iba e farar óile, tuáñra ere edún fajar asé, ere hon tuáñra sambar, tuáñra kintu tuáñra. Manúic ere manúic goda thík nai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ar fajar kintu kene? Tuñí beggún tuáñra fajar wa. Ó, iba na gom manúic. Iba lo ar fajar wa. Nigala. Nigala. Iner bati taki diri iner ergala. Nigala. Betora ki iner murot? Tamma sala. Tamma sala sala di. Ere sala sala nai. Zamai lule. Zamai gorot. Ekle metela. Beci horo. Appa sila. Appa di mai fende. Ammi sila. Ó, uggwá asé, asé. Mari mate, tela mistila. Tiya foicá hon laiba? Za fain ule, no masale. Ó, za fain masale na, hotto to na, aro fore maza o diri. E za ma o. Tekku mike, tekku pure za fain ule misi. Ei za fain tara sidi ari. Nam ere na. Nam, nam. Itar hoito hoikke to, itara je tuai fale loi, itara loi. Ikka hon mas de? Ó tui tare dikki, tare dóro. Tui aré to mari gili goi, aijja ki goribi? Aram taile zon zon aiba de. E za, e lo. Za.